Todos estos años se habían roto. Mis esperanzas también. Lo único que obtuve fue el recuerdo de tu adiós. Te desperté desde los muelles. Suspiré y sonreí sabiendo que algún día volverías a mis brazos. Volver a tomar tus manos, acariciar tu cabello canoso. Eras sin duda mi héroe, un ejemplo en mi vida, hasta que me lo arrebataron. Me gusta jugar a que soy uno de ustedes. Tomo lo que no es mío y el resto lo desaparezco. Pero, oh sorpresa, soy tan iluso que creerán que soy inocente. La marea no olvida los nombres de los que han sido sepultados. Mi padre fue tallado en un risco y desde allí he perdido la cuenta de los nombres que he tallado sobre la piedra. Cuando nos veamos al fin a los ojos, sabrás por qué lo hice, entenderás y sabrás con qué propósito nací. La marea ha sido testigo de mi repudio, aunque al sonar en mis manos el instrumento de la alegría, puedo sentirme tranquila, hasta que un día me distraje. Lo perdí. Se desvaneció en el fondo del mar. El mundo que asfixia a los humanos, que asfixia a la humanidad, recibió mi objeto como un obsequio, aunque no soy nada sin él, aunque las cosas cambiaron cuando un extraño fenómeno ocurrió. Mi mundo fue arrastrado a las profundidades. Vi el rostro aterrador de las personas. Yo solo vi el agradecimiento del mar. Así que me adoptó como suya. Formó parte de él y nunca más nos separaremos. A veces cuando me encuentro sola, pienso que fuiste tú quien vino por mí. Aunque no puedo verte, siempre hablaré contigo. Ahora entiendo que siempre supiste que cada mañana te esperaba en el muelle sin perder la fe del que volverías a mí. Y ahora sé que no lo hiciste.